día de hoy les voy a enseñar cómo armar y prender una fogata. Dado el caso, ya yo tengo armada mi fogata. ¿Qué necesitamos? Leña seca o madera seca, hoja seca, ramitas y dado el caso papel, bolsa o un pedazo de trapo que tengamos a la mano. Ya, hoy les vengo a hablar sobre la fogata tipi, que es la que voy a realizar hoy. En este caso se utilizan ciertas cantidades de madera y se colocan en forma de pirámide, así tomando el nombre de fogata tipi. Esta es la más utilizada por los campistas, pero no es la recomendable. ¿Por qué no es recomendable? Porque se consume más rápido el fuego la madera, entonces no es muy duradera, pero es muy buena para la iluminación. A continuación voy a prenderla. Bueno, como podemos ver, la fogata tipi se consumió muy rápido. En este caso, cuando comenzó, la llama era más alta y había más iluminación, y ahora la llama es más bajita. Por eso no es recomendable cuando vayamos a acampar realizar una fogata tipi. Lo recomendable de una fogata es que dure toda la noche para que ahuyente los animales peligrosos y otro tipo de cosas.